All Rohingya Meyu Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli hoóre. Yar bade yián tukkán video clip 1 minute 11 second. Onora só báiyain, iín Bangladecór zominor maze Mog bagi ókkol. Bangladecór Bandorbon elakar maze Mog bagi ókkol. Iín uggúa hókumotor dóilla gorí ítara bakaida seká maziyóre, kenthamer maziyóre Bangladecór maze engorí tará yían maze boni kengori faijjé. Abar saiyó, seká ibá uggúa no. Dehó de ibá uggúa no, iín Rohingya zubane hoité gile fara gór. Mog bagi ókkolor iín fara gór. Asól sekkán ziín asé, iín héçe honó Bangali foóñsi no fare. Hotá buijjó né? Sual uçé de, ei Mog iíne iín goríbolla fursot hone diyé, ítara kengori boni faijjé éçe? Sual diya. Mog bagi iínore foóila cúrur maze añí gotobar hoóbbar hoói félaiyi, hoókkan kilór maze hoói, e Mog iínore Indiaye théla di, Cinaye théla di, Bangladecór hókumot dái óiye de, borbad ói giyói de, duniyaittú miçí giyói de, dofon ói giyói de, hókumot beçí faiyé, furusot diyé de, etolla iín Mog ókkol eçé engorí ítara powerful boni faijjé de. Iín Bangladecór hókumot guzori giyói de híba ki iín no deké né, no zane né? Fakka gorí zane. Zani fúniyóre ítarare, Mog ókkolore, Sangmo ókkolore furusot diyé de tolla endilla boni faijjé de. Hotá buijjó né? Yar baade arekkán hotá táiye goi. Yián ki zano né? Bangladecór hókumot adde pablik ókkole hás gorí ekkán hotá no zane fán lage. Añí dekí de no zane ítara. Kiyór mutallek? Mog adde Sangmo hoó de koum hínor mutallek ítarattú honókkan ettú nái. Añí dekí de. Mog adde Sangmo hoó de koum hín Rangamaiti óite cúru gorí Bandorbon elakar maze India óite, Tripura óite, yiántu Nepal óite zedukkún bukti dec ate hañse asé. Iín Mog adde Sangmo ítarar loiyóre hás gorí añára Rohingya ókkol Arkanor zominor maze beci deri óite ítarar loi añárar loi miliyóre accílam de. Beci deri óite. Hotá hoitám saidde, Mog adde Sangmo iínore Rohingya ókkole zeddúr dhákottú sine, Bangladecór hókumote no sine eddúr, añí dekí de Bangladecór pablike ítarare eddúr no sine. Zodi sinto buliyóre, Bangladecór hókumot zibá dái giyói híbaye ei Mog adde Sangmo koum iínore endilla goríyore decór nesente di engorí ítarare de asé, powerful bonibolla, terrorist bonibolla, átiyar dóribolla furusot ibá no dito. Bangladecór hókumot zennúa guzori giyé goi, duniyaittú tobá de borbad ói mithi giyé goi, ei zalim beçí ibá Indiyar modir théla loi iín goijjé de. Toi hotá uán abbar hoiyum añí. Mog hoó de hí koum híba adde, Sangmo hoó de koum, iín to dórmo to uggúa, Bukdis. Ei koum iínore, ei duwá zat hás gorí iínore Rohingyaye zeddúr sine dhákottú, Bangladecór hókumote yó no sine eddúr, Bangladecór pablike yó eddúr no sine. Zodi sinto buli, endilla goríyore Bangladecór zominor uore hái, Bangladecór zominor uore táki, Bangladecór nationality oinno koumor dóilla tará hásil gorí, endilla goddarai, endilla nomok haram no goittó. E abbar iíne eçé endilla powerful boniyóre Arkanor zominot zaiyóre Rohingyare tobá de borbad goijjé de, hátta aijja foijjonto górot asé de, ei Mog bagi iíne furusot eçé faiyé de. Buijjó né? Ítara eçé tíaibólla ekkán mouko fonor zoriya. Yiántu tará Indiyar adde Bangladecór guzori giyé de hókumot íbar théla fonor zoriya Rohingya ókkolore genocide goríbolla buli, Arkanor zominottú hát duwaibolla buli, hókottú hát duwaibolla buli, ítara furusot faiyé de, faiyóre goijjé yó. Arekkán hotá asé. Borma ze tarikor maze azad óiye, hé tarikor lóti Rohingyar torfóttu hákiyai dóijje de tonzim ókkol uiththé de onora añára bekkúne zani. Mogottú yó uiththé ya. Mog ziín decór bútore accíl, ítarattú yó Communist Party, Mog Communist Party hoóir accíl, Rohingyattú yó accíl. Lekin Mog Communist Party ye Rohingyare zulum goillé yó, Bangladec azad ói baade ei Mog bagi ókkole zendilla gorí zulum goijjé, endilla zulum tará no goré, tará fursul no óba, tará powerful boni no fare kiyólla. Bangladecó hé tarikor mazé Pakistan amol accíl, Bangladec no bone, ítara mouka no fa. 1971 Ingrazir mazé Bangladec, India ida asé, bol diyóre Bangladecóre alek gorí di baade, ítara zettór mazé Bangladecór nationality faiyóre, ítara beci powerful ói giyé de, beci bol ói giyé de, Bangladecór nationality fonor zoriya. Ei Mogín. Hotá buijjó né? Bangladecór híyan táki nationality híyan hásil goijjé, Indiar gán hásil goijjé, aró oinno oinno zagar nationality loi asé, Bormar gán. Ítara héttu farai faraiyóre hásil gorí faijjé kiyólla. Asól Rohingyar ducmon Mog zenún asé hín, ítara beci deri óite. Mog hín Borma kuwalai, ei anikka Mog hín dehái diya foille sobut. Doktor Ei Mong hoódde kutta daktor íte. Aró asé íte baade yó. Ítara añára nami zo, dhaháit de nami zo, terrorist de, añí ítarare sini de. Añára onora ítara sini de, ítarattu aró bout bout Mogor siyasatdar ókkol asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé de goríbolla buli plan program ókkol banai diyé. Ei Mong hoódde íte Bormar parliament foijjonto foóñsi, héçe héçe de asé powerful ói, military hókumotor hátot loi, ei Bangladecór mazé Mog bagi ókkol iínoré toiyar gorí, Rohingyare genocide goijjé de bazi ókkol 2016 óite cúru gorí aijja foijjonto. Iín Rohingya koume no zano de né? Bazi ókkol, iín Bangladec azad óiyore, ei koum iínoré ador muhábbot goríyore hé decóitta bananor zoriya ei mouka diya ítara faiyé de. Lekin ítara híyantu cúru goijjé de no, Rohingyare tobah goríbolla, borbad goríbolla. Zedin ítara Bangladec azad ói baade tará nationality faiyé, sirif edin loti cúru goijjé de no Rohingyare maribar plan. 1942 loti ítara mouka tuadde, mouka no fadde, mouka no fadde kiyólla, Pakistan amol táite iín eçe mouka no fai tará. Buijjó né? Pakistanottú alek gorí baade ítara mouka iín faiyé, aró ítara mouka faiyé Bangladecór Bandorbon elakattú, Rangamatir elakattú, Mog ókkol Bormar bútore goli nationality loi parliamentor mazé tará member boni faijjé, zendilla Doktor Ei Mong. Taráttu powerful, beci powerful ói giyé goi yíantu, buijjó? Te yíantu ei Rohingyare genocide gorí faijjé de ítara mouka Bangladecór mazé tíyai faranor zoriya Mog iíne. E hotágan Bangladecór public edde hókumote no zane fán lage. Iín no zane fán lage. Ítara target bana Arkanor zominor mazé asé de Arkan híyan no, bana Rohingya loi no. Bangladec uddá ítara hái felaibó hoidde muúmikká zai. Zedin Arkanore Mogor dec buli hoi tará tíyai fare. Añí ekkán hotá hoi, onora yad raiba. Foila cúrur mazé kessú no gorí tába sile táppor mazé, maicce bang gorí Saint Martin diya hái felaibó. Saint Martin diya hái felaibó. Arkanor zominor mazé zedin Moge Mogor dec hoiyóre ítara tíyai fare, edin foila cúrur mazé Bangladecóttu Saint Martin diya hoddé íba hái felaibó. Hono hotá sára hái felaibó. Eçé hodún bái enne añár hásor mazé hoiyé de hoddé Abu Majed, tuáñttu yad, tuñí no zano falla, tarik no zano falla hoddé. Saint Martin diya hoddé íba hoddé Umamul Muttahada ye, kúla tamma gai hoddé hagos potro gorí giyaré di felaiyé, Bangladecóre diyé. Há, fakka gorí zani. Añí beci sai tarik gorí, beci fori alhamdulillah tarik. Zani, añí nize zani. Kúla tamma gaiye Saint Martin diyaré Bangladecóre hagos potro gorí dileyó. Ze tarikot Moge Arkanor zominot asé de Arkan yíanoré Arkan hoiyóre, Mogor dec hoiyóre banai fare. Foila cúrur mazé yían hái felaibó. Luwa baibo de hone? Ítarar bútottu, ei Mog hínor bútottu India, China asé. Mog hínor bútottu India de China asé. Ítara luwa baibo de. Arekkán sual uçé, Abu Majed, tuñí agun guni zano niki? Añí tuáñrare sobut dehái. Añí ziyán yar age dekkí, yíanottú ebrit hásil gorí hoóidde hotá. Yar age Bangladec no accíl, Pakistan accíl, eçé Pakistanor hókumot accíl. Pakistanottú Bangladec hone gorí diyé? Iín ki Umar Muttahada gorí diyé de na? Hái sual. Umar Muttahada ye United Nation e gorí diyé de na, alek lorai gorí ere? No. India ye fully full jane male modot di, Cinar théla loi, Bormar théla loi, iyót British ókkolor decor théla loi, Pakistanore duñrai, Bangali ókkolore loi diyé de, Musolmanore no, Abbas aiyó. Musolmanore loi diyé de no, Bangalire ítara théngot zuta banai, Indiar icára uore nasai faribó de, yían buzíyore ítara Bangalire loi diyé de, Musolmanore no. Hotá buijjó? Tóile Pakistanore mariyore, duñraiyore Bangladec azad gorí di faredde óile, Arkanor zominoré Mogor dec hoiyóre Moge banailé Indiyar théla loi, Cinar théla loi. Ítarattú Saint Martin diya 100 motto Bangladecor óileyo ítara luwa félai faibó de. Ítarar zoriya Saint Martin diya yián Moge hái faribó de. Héçe Amerikaye aiyó gorí no faribó. Añár zana mozin héçe Amerikaye aiyó gorí honikalla Cina de Indiya in, ar tohón hoó no fare onorare. Buijjó né? Cina ze zagat asé, héçe Amerika góliyore honodinó fosad no goríbo. Aste gorí Saint Martin diya hídin hái félaibo Bangladecottú. Tar baade dusra kodom óibo de íba Feni foijjonto. Ó Rohingya ókkol fúnilo, ó Bangali ókkol fúnilo. Aste aste fura Bangladecoré iíne hái félaibo. Indiyar théla loi, Cinar théla loi, buijjó? Ítara íba beci dure plan loiyóre ham ín gorí de Indiyar Narendra Modir mocuwara loiyóre, buijjó né bazi ókkol? Arekkán hotá, aijjó fura no zagói, arekkán hotá, ekbar hotá yián fúnilo. Beçi zen bade goi, Hasina bi Bangladecoré tobah de borbad gorí diyóre, hé, íba dái zaiyóre de asé Narendra Modir kulot zaiyóre boiccé goi. Beçi íba dáiyore Bangladecor maze cánti ói giyé no buijjó. Ó Bangali báiyain, saiyó, cánti óiye yián buzíba. Beçi íba dáiyore Indiya goille, Indiya goli zaigói baade Bangali báiyain de, Bangali maa boinain de, Bangali pablik ókkole buzedde, añára ehón noiya Bangladec banai, hé, hé. Aró beci hóraf ói giyé de, muúmikká aró beci hóraf óibo de, añí dekí de. Aró beci hóraf óibo de, yián ki hoibar na, añí dehái dile buzíba. Íba decor bútore accíl de yá, duniyar uggwá lo kanun asé de, íbaró íbattú dhor accíl. Ehón zettót maze decóttu íbattú háiyore, sar banaiyore decoré, íbattú zoon accíl de Amerika. Zoon accíl de Amerika. Amerika no zai, Narendra Modir kulot zaite tomra boiccé goi, íba muúmikká Bangladecolla aró hóraf gorí de yián sobut. Aró hóraf gorí de yián sobut. Allah no gorók, entezar goró, woktor entezar goró, íbaye, íbar zoriya, Hasina bi íbar zoriya Bangladecor maze aró beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aibó de añí dekír. Étolla hoóide bazi ókkol, fura Rohingya koum, añára kolma ola báiyaindor fúañti, Bangladecor añára Rohingya ókkole alek óite no diyum, honodinó Bangladecor tukura óite no diyum. Mog iín saiyé powerful óite óite duniyar ofíçot ói goi. Añára kolma ola musolman, Bangali báiyain, añárar báiyain. Añára Rohingya Bangali, Bangali Rohingya. Añára Bangladecor honodinó tukura óite no diyum. Añára Bangali báiyaindor fúañti accílam, ehóno así, muúmikká tákim, incáallah, biiznillah. Muúmikká ziín gorá foré, arekkán arz goijjón de, hás gorí Bangladecoré, Bangladecor pablikore, muúmikká ziín gorá foré, Rohingyare hátot loiyóre onora goró. Incáallah, biiznillah, ziyót kodom maro, Allah yíanore kamiyab goráibo, incáallah, biiznillah. Kiyólla Rohingya uggwá mozlum koum, beci deri óite, e koum iíne zulum gorí aiyédde, étolla hoóidde, mozlumor dua Allah kobul goré hísabe. Muúmikká Bangali báiyain, Bangladecor hókumot, onora ze honó ham goró, Rohingyare mani hátot loiyóre goró, Allah tuáñrare kamiyab goráibo, incáallah, biiznillah. Muúmikkálla uciyar táikko, Mog koum iín, hás gorí Mog adde sammuwa, iíne Bangladecoré tukura goríbo hár modot loi, Indiyar modot loi, beçi dái óiye de híbar modot loi. Íbaye beci beci muúmikká zaiyóre Bangladecolla hóraf hóraf ham ókkol goríbo. Plan ókkol ítarare dehái dibo iín. Étolla hoóidde Bangladecolla muúmikká aijjó hótara hom noóiye, bazi ókkol, dáili goiyó, zalem íba beçi íba dáili goiyó. Bangladecolla muúmikká aró beci hóraf óiye de yián dekír. Étolla hoóidde Bangali báiyain uciyar ói zogói, muúmikkálla aiyédde musibotor mukabela goríbolla onora toiyar ói zogói. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullah.